Meeqqat pisinnaatitaaffii Naalagaaffillu Peqatigiit nunarsuarmut anguniagaa pillugit ataatsimeersuarneq ippassaq aallartittoq ullumikkut naggammik ingerlanneqarpoq. Uani akunnermi ilaatigut sammissavarput, tassa oqaloqatigiisassanik assigiinngitsunik peqarpugut, ilaatigut IMAK-iminngaanniit, ICC-minngaanniit, UNESCO-minngaanniit NAKUUSA-millu oqaaseqartitsissagatta. Qilanaartuutigisinnaavarpullu aamma borgmesterit oqallitsinneqassammata. Taakkuli pitinnagit ilanngutassiamik ullormut pisunik takusaqaqqaalaarallarta. Meeqqat pisariaqavissut kisimik sammissallugu kisianni meeqqat tamarmik ajornartorsiutillit kisiisa. Meeqqat pisinnaatitaaffii Naalagaaffiillu Peqatigiit nunarsuarmut anguniagai pillugit ataatsimiinneq ullut aappassaa ullumi ingerlanneqarpoq. Ullup ingerlanera naatsumik eqikkassagaanni ima pisoqarpoq. Nalunaaqutaq qulingiluanngulersoq ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger ataatsimiinneq aallarnerlugu tikilluaqqusivoq. Kingorna oqallittoqarpoq qulequtaralugu ilinniartitaaneq meeqqat pisinnaatitaaffii nunarsuarmullu anguniakkat. Tassani CSR Kalaallit Nunaanniit Sulisitsisuniillu oqaloqatigiartoqarpoq. Taamatullu ICC-miit, SIK-miit, UNICEF-imiit Genèvemiit Skype-ikkut peqataasoqarluni. Kiisalu aamma IMAK-imiit, tassa ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut kattuffianniit oqaloqatigiartoqarluni. Tamanna pereermat Kalaallit Nunaanni nunarsuarmut anguniakkanik suliniuteqarneq sammineqarpoq. Taamatullu suliffeqarfiit nunarsuarmut anguniakkanik meeqqalluunniit pisinnaatitaaffiinit sammillugit oqaloqatigiarlutik. Ullup qeqqata kingorna peqataasut eqimattanik pingasunik avipput. Eqimattani pingasuni qulequtaritinneqarlutik meeqqat pillugit suliniaqatigiiffiit, aappaattut suliffeqarfiit, pingajuattullu kommuniniit oqallittoqarluni. Eqimattanik pingasunik oqallittoqareermat naggataarutaasumik oqallittoqarpoq. Tassa ullumi ataatsimeersuarnermi borgmesterit, borgmesterillu takkussinnaanngitsut tassa sinnerlugit aamma maaniittoqarpoq. Maani pulaartoraakka borgmesterit marluk, borgmesterillu aallartitaat marluk. Siullermik Ane Hansen aperilaarusuppakkit, una ataatsimeersuarneq qanoq pissarsiaqarfigiviuk? Tassa qujanaqaaq ukiut 30-rsuit qaangiuttullu meeqqat pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu nunatta peqataalerneraninngaanniit taama aatsaat ersaritsigissumik ataatsimeersuaqatigiittoqarmat, susassaqartut tamaasa peqassiullugit. Assorujussuaq pissarsinarpoq aamma, assorujussuaq nuannarivara politikeriinnaanngitsut kisianni aamma kattuffiit, allallu meeqqat pillugit suliniaqatigiiffiit, amerlasoorsuit peqataammata. Aamma maluginiarpara nunatsinniinnaanngitsut peqataasut, saqqummiisut, assorujussuaq pissarsinarpoq aammalu isumassarsinarlutik siunissami suliassagut eqqarsaatigalugit. Soorlu suut pissarsiariviuk? Soorlu pissarsiarivakka, soorlu meeqqat inooqqaarneraninngaanniit taava qanoq pingaaruteqartigisoq, meeqqat immersorluarnissaat aamma pisinnaatitaaffimminnik ilisimaarinninnissaat qanoq pingaaruteqartigisoq aammalu nunatsinni massakkut ajornartorsiuteqaratta imaannaanngitsunik soorlu meeqqat atugaanut tunngasunik, erseqqissaatit annertoorujussuit uani takuagut aamma nuannaarutigivara suleqatigiikkusunneq, annertoorujussuaq tusaasinnaagakku. Marie S. Abelsen, Kommune Kujallermiit, illit una qanoq pissarsiaqarfigiviuk ataatsimeersuarneq? Kommunitut ataatsimut isigalugu imaluunniit nunat tamaat isigalugu meeqqat pisinnaatitaaffii nunarsuatsinni tassa FN-i anguniagaat taakkua pissarsiaqarnarpoq assut aamma ingammik nunatsinni killiffissiornertut taasariaqarpoq. Taavalu aamma assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiit imaluunniit peqatigiiffiit, assigiinngitsorpassuillu peqataatinneqartut aamma oqariartuutai, minnerunngitsumillu meeqqat inuusuttullu oqariartuutai ingerlariaqqinnissatsinnik tikkuussisut taakkua qanoq nukissanik tunisipput, qanoq aamma kommunimi suleriaqqinnissamik tikkuussillutik, taavalu aamma Ataatsimoornermik suleqatigiinnermillu aamma pilersitsingaatsiarput. Aaqqissuussaq annertugami aamma nuannerpoq, taamatut peqataatinneqarnerput aamma kommunitut. Tikkuussatit uku taavatit soorlu suut? Soorlu meeqqat Nakuussaminngaanniit saqqummiisoqarnerani assigiinngitsunik oqaatigineqarpoq soorlu kommuninut qanoq suleriaqqinnissamut assersuutigalugu immaqa meeqqanik, angajoqqaanik avitseqaraangat meeqqat atuarfimmi qanoq ikiorneqarnissaq pisariaqartittarneraat. Taavalu ila assigiinngitsorpassuit aamma taakkartorneqarput amerlangaarmata immaqa tamarmik eqqaamasinnaanngilarput. Anton Frederiksen, Kommune Avannaaniit, tassa una illit qanoq pissarsiaqarfigiviuk? Pissarsiaqarnaqaaq soorlu aanikkut Marillu oqaatigereeraat peqataasut assigiinngitsorpassuit aamma nunatta avataaninngaanniit peqataasut misilittakkaminnik assigiinngitsunik aamma saqqummiussipput soqutiginartorujussuarnik aamma uagut maani atorluarsinnaasatsinnik. Tassani suleqatigiinnissaq kiisalu periutsit assigiinngitsut soorlu kivitseqatigiinnermut, suleqatigiinnermut, suliniaqatigiit assigiinngitsut soqutiginartunik saqqummiussipput minnerunngitsumillu aamma Nakuusakkut ataatsimeersuarnerminninngaanniit meeqqat pisariaqartitaat assigiinngitsut oqariartuutigineqartut tassorujussuaq imartupput. Soqutiginartut taavatit soorlu suut? Meeqqat pisariaqartitaat taakkua siullerpaajupput soorunami. Meeqqat sooruna taamannak kissaateqartut ilaa. Meeqqat pisinnaatitaaffii FN-ip akuerisaa naapertorlugit tamatta malitassagut akuersissutigineqareersimasut erseqqissarneqarput tassani assigiinngitsut. Meeqqat oqariartuutaat nammineq isummersorsinnaanerat aamma taanna ataqqineqartariaqartoq angajoqqaallu meeqqallu inersimasullu suleqatigiilluarnissaat taanna pingaartorujussuuvoq meeqqat inuusuttullu aamma ineriartornerminni attatiinnassagaat meeqqat inersimasullu ataqqeqatigiinnerat allallu taakkua pingaaruteqartorujussuupput inuiaqatigiinni ingerlaqqinnissatsinni. Charlotte Ludvigsen, Kommuneqarfik Sermersuumiit. Una uku ullut marluk illit qanoq pissarsiaqarfigivit? Tassa siullermik ukiut 30-nngortorsiornerani meeqqat pisinnaatitaaffii soorunami tamarmik pilluaqqorusuppakka. Aammalu aanitut oqarusuppunga amigaatigisarsimallugu taamatut siammasitsigisumik aaqqissuussineq piviusunngortoq takullugu aamma tassuuna Nakuusakkut UNICEF-ikkullu tassani mersorusuppakka piviusunngortitsimmata. Isumaqarpunga taamatut siammasissumik aaqqissuussineq Naalakkersuisut, kommunit, susassaqartut, ilisimasallit, nunani allanilu aamma peqataatitsilluta taamatut aaqqissuussineq isumaqarpunga annertoorujussuarmik kivitsisoq tassuunartaatigut meeqqat eqqarsaatigalugit ullumikkut inissisimanerput nunatut aamma ataatsimooruttariaqaratsigu pissutigalugu suli anguniagassanik annertuunik peqaratta. Taamaattumik iluatsilluarnera takusinnaavara taavalu aamma misigisimavunga pissarsiaqarsuarlunga. Ingammik ukiut 30-nngortorlutik ullorsiortitsimmata tassani Nakuusami uagutsinnut anngunneqarput taakku oqariartuutaat aamma soorunalimi tigulluarpagut aamma soorunami kommunimi suliatsinni aamma ilanngullugit. Pissarsiaqarsuarlutit oqarputit, assersuuteqarsinnaavit soorlu suut? Assersuutigisinnaavara soorlu ukua FN-imi nunarsuarmioqataanermut anguniakkat taakkua 17-it iluanni uagut nammineerluta kommunitsinni arfineq-pingasut taakkua sulinitsinni ilanngunnikuuagut. Kisianni taamaakkaluartoq kommunit allat immaqaluunniit nunatut suut aamma pingaartitaralugu aallunniarneqarnersut taavalu meeqqat pisinnaatitaaffii qanoq suliaminnut atortarneraat taamatut avitseqatigiilluni isumaqarpunga ajunngitsuusoq. Kisianni aamma uani oqariartuutigineqartut meeqqaninngaanniit suut amigaatigineqarpat inersimasuninngaanniit oqariartuutigineqartut aamma allaanerulaarput suliffeqarfinninngaanniit taavalu aamma nammineq kajumissutsiminnik suliniaqatigiiffiit. Taamaattumik assigiinngitsumik kalluinerani assigiinngitsunik amigaatigineqartut, taakkua erseqqinnerusutut inissinneqarput, soorlu assersuutigalugu immaqa angajoqqaat soorlu qamani aamma eqqaaneqartut, inatsisilerinermi immaqa pikkoriffeqanngillat. Taava immaqa qanoruna uagut erseqqissarniararigut taakkua, immaqaluunniit suut suliffeqarfiit qanoq inuiaqatigiinnermi nammineq kajumissutsiminnik sulinera qanoq annertusarsinnaavaat. Taamaattumik taanna inuiaqatigiittut ataasiusutut qanoq immitsinnut ilusilersorsinnaanerput tassani soqutiginartorujussuuvoq meeqqat inuusuttuaqqallu eqqarsaatigalugit. Ane Hansen, tassa ippassaq tigussaasutut Naalakkersuisuminngaanniit oqaatigineqarpoq 2022-mi inunngortut kinguaassiuutitigut atornerlunneqassanngitsut. Taanna qanoq kommunissinni ilissi piviusunngortissinnaavisi? Piviusunngortikkusunnartorujussuuvoq kisianni nunatsinni ajornartorsiutit qanoq annertutiginera eqqarsaatigalugu piffissaq taama sivikitsigisoq piviusorsiorsorinngilara. Pissutigalugu nunaqarfippassuit aamma iluamik soorlu angumaneqarneq ajormata naalakkersuinikkut suliniaqatigiit pinaveersaartitsinermut tunngatillugu sulisuininngaanniit. Taavalu aamma meeqqat akornanni aamma kanngutsaattuliornerit annertuut ingerlasarmata nunatsinni ilisimanngisallu annertoorujussuullutik, taamaattumik sulerujorujorujussuartoqartariaqarpoq oqarsinnaalissagaanni 2022-mi meeqqat inunngortut kannguttaatut suliuffigineqassanngitsut. Tassa kinguaariippassuarni ila meeqqanik atornerluisarneq ajornartorsiutaagami aammalu ilaqutariit akornanni aamma ajornartorsiutaalluni, taamaattumik oqaannarluni unitsitassaagunanngilaq. Kisianni suliassat assigiinngitsorpassuupput suli annertuut. Pinaveersaartitsineq ersarissoq, taavalu inunnik oqaluttuussineq ila kanngutsaatsuliorneq uunga killilik akuerineqarsinnaanngilaq, pissusissamisuunngilaq, meeqqanut tamanullu angunnissaa suliassaavoq annertoorujussuaq. Kisianni siunissami angorusunnaqaaq soorunami sapinngisamik meerannguit inunngortut inuunerminni kanngutsaatsuliorfigineqartannginnissaa angussalluni. Tassa taama oqarneq aamma kommuninut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa ilissi kommunissinni artorparsi? Artunngilarput, suleqataassuugut, aamma piviusorsiortutut isiginngiinnarpara ukiut pingasuinnaat iluanni taamatut angusaqartoqarsinnaanera. Kisianni taassumalu tungaanut suleqataasorujussuuvugut massakkut. Annertuumik meeqqanut ukkatarinninneq, meeqqat inunngorneraninngaanniit aamma meeqqat atuarfiannut inuusuttuaranngornissaata tungaanut pitsanngorsaanerit annertoorujussuarmik suliniarfigivagut aamma suleqatigisinnaasagut tamaasa suleqatigalugit. Kommune Kujallermi ukiut pingasut qaangiuppata inunngortut kanngutsaatsuliorfigineqanngivinnissaat pisinnaava? Isumaqarpunga uanga aamma taanna oqariartuut annertuusoq. Aamma siunissaq ungasinnerusoq imaluunniit ukiut pingasut eqqarsaatigissagutsigit qanippallaarpoq taamatut oqassagaanni. Akisussaaffimmi anguvallaamik tassami tunineqarpugut, kisianni soorunami kommunitut minnerpaaffilerusuttuaannartussaavarput, aamma qaataaffigivarput tassa pinaveersaartinnissaa. Taamaammat oqarsinnaagutta inuiaqatigiittut tamatta akisussaaffik tigullugu oqarluta taamatut piumasaqartoqarpat tamatta inuiaqatigiittut ilaqutariiusutsip iluanni aamma kommunitut oqarutta ikioqatigiikkutta minnerpaaffilersinnaavarput. Kisianni aana isumaqatigivara pinaveersaartitsinerit annertunerusariaqarput. Aamma ilaasa meeraqarpoq, inuusuttoqarpoq, aamma inersimasoqarpoq iluamik suli aamma oqarsinnaanngitsut. Aamma nunaqarfippassuaqarpugut suli immaqa tikinneqarnikuunngitsunik tamakkua minnerpaaffilerneqarnissaannut. Ila suliassaq angeqaaq kisianni isumaqarpunga piareersimavallaanngitsugut 22. Ilissimi Anton Frederiksen, piareersimavisi? Ullumikkorpiaq oqaatigerissallugu ajornakusoortorujussuuvoq. Kisianni angorusunnaqaaq. Anguniagaqartariaqarpugut aamma isumaqarpunga ukiuliineq ajunngitsoq. Naak immaqa piviusorsiussusia apeqquserneqarsinnaagaluartoq. Taamaattoq paasititsiniaaneq, qaammarsaaneq, aammalu nalunaaruterpassuit, misissuinerpassuillu assigiinngitsut maannamut ingerlanneqareersut tamakkua atorluarlugit suliniuteqarneq ilorraap tungaanut saatikkiartorneqarsinnaasut, assersuutigalugu politiit nalunaarutaa qiviaraanni ilaa kikkunukua eqqorneqarnerpaajusartut, soorlu niviarsiaqqat qulini 14-inik ukiullit amerlanerparpaajupput taamatut atornerlunneqartartut. Taava angajoqqaat allallu susassaqartut eqqumaffiginerusariaqarpaat piffissaq taanna niviarsiaqqat taamaalinerat, assersuutigiinnarpara. Tamakku paasissutissat pigeriikkagut atorluarlugillu qaammarsaatigiuartariaqarpagut. Taakkuinnaanngikkaluarpoq soorunami atornerluineq, kinguaassiuutitigut atornerluineq akuerinngilluinnarparput, taanna tamarmik inuiaqatigiit paasisariaqarpaat nunaqarfinniikkunik illoqarfinniikkunillu tamaviimmik tamarmik anguniartariaqarparput pinngitsoortitsiniarneq. Qaammarsaanikkut unitsinneqarsinnaava kinguaassiuutitigut atornerluisarneq? Qaammarsaaneq iluaqutaasinnaavoq aamma inuiaqatigiinni oqallitsitsineq annertunerusoq sammisassaqartitsineq tassunga tunngasoq oqaluuserineqartariaqarput. Massakkut allatut ajornartumik imaattoqarpoq, allaat nunaqarfinni mikisuni, illoqarfinniluunniit mikisuni imminut tamarmik inuit ilisimaqatigiiffianni, nalunngeqatigiiffianni ila. Kikkut tamarmik imminnut nalunngittut. Maannamut paasisagut ilaatigut tupannartut ilaapput allaat taamatut kinguaassiuutitigut atornerluisoqaraluartoq pisortaninngaanniit ilisimaneqaraluartut politiinut angunneqartanngitsut. Soorlu tassani aamma paqumisunneq, ilaquttanut qanippallaarneq oqartussaasunut immaqa assigiinngitsunulluunniit qanippallaarnerit assigiinngitsut pissutigalugit suliassanik anngussinngitsoortarnerit tamakku pisarput. Taamaattumik paasisitsiniaajuarneq aammalu qaammarsaaneq taanna avaqqunneqarsinnaanngitsutut isumaqarfigaara. Charlotte Ludvigsen. Ja. Tassa aani oqaatigisaat isumaqatigisorujussuuakka. Kisianni aamma inuiaqatigiittut oqartariaqarpugut akuerinngilarput. Qiteralitsinnut aamma ikkuttariaqarparput. Nalinginnaasunngortillugu oqarluta uagut nunatsinni meeqqanik atornerluisoqarneq ajorpoq. Taamaattumik isumaqarpunga taanna sukataarullugu aamma imaattoq inuiaqatigiinni aalajangernissarput taanna pisariaqartoq. Pissutigalugu kialluunniit akuerisinnaanngilaa, aamma nalunngilarput meeqqap inuusuttulluunniit inuunerata sinnerani sakkortoorujussuarmik sunniuteqartartoq. Taamaattumik isumaqarpunga maannaminngaanniit tassami nipituumik nilliasariaqarpugut akuerinngilarput. Akuerinngilarput oqaatigivat. Iluaqutaasinnaava? Tassami soorunami neriuppunga taanna annertusigaluttuinnartillugu, qiteralitsinniikkaluttuinnartillugu, taamatut eqqarsarnissaq paquminartunngussasoq. Tassami massakkut paquminartuussanngilaq oqarnissaq uanga atornerlunneqarnikuuvunga. Kisianni paquminartunngussaaq eqqarsarsimalluni uanga taamatut atornerluerusukkaluarama. Taanna tassami illuatungaani saatinnissaa, taakku ukua soorlu taamatut immaqa pinerluttuliortut, tassami una kissaatigiinnarpara, uunga inuiaqatigiit killinnissarput taanna akuerisinnaanngivillugu akuerisinnaanngikkipput kialluunniit. Unami soorlu oqaatigigitsigit pitofiilit tassa meeqqanik atornerluisartut assersuutigissagaanni. Aamma taakku ikiorneqartariaqarput. Qiteralimi immaqa ikkissinnaanngilaat. Kisianni taanna assersuutigereeratsigit pitofiilit meeqqanik atornerluisartut. Ikiorserneqartariaqartarput. Arlaatigut ikiorserneqarsinnaappat? Tassami soorunami massakkut nalunngilarput soorlu parnaarussiviit soorlu maanna eqqarsaatigalugit. Katsorsaasarnermut taakkua katsorsarneqartariaqarput. Soorunami nappaateqaraanni nammineq aqussinnaanngisamik soorunami ikiorserneqarnissaq pisariaqartarpoq. Kisianni aamma eqqaamasussaavarput soorlu taamatut pineqarsimasut aamma taakkua katsorsarneqartussaammata. Taamaattumik uani illuatungeriipput aamma tassani. Ane Hansen, nappaavutit. Tassa maluginniarnikuuarput meeqqanut saaffissaq amerliartortillugit meeqqat isumannaanerusumik ingerlaartorsinnaanerat qulakkeerneqariartortartut aamma iluaqutaasartut taakku. Kisianni aamma ila nunarsuaq tamakkerlugu ajoraluartumik innuttaaqateqarpugut Pituffimmi taakku eqqartoreerikkatik taavalu ullumikkut nunarput ammasuugami aamma nunarsuarmi assigiinngitsunut angalajualernikuuvugut kalaallit taamaattumik naatsorsuutiginngilara tamakkua angalanerit aamma peqataatillugit nungunneqavissinnaasut. Kisianni sulissutigisinnaavarput, sulissutigalugutsigulu aamma minnerpaaffimminniitilernissaanut meeqqanik innarliinerit, kinguaassiuutigut atornerluinerit aammalu kannguttaatsuliorfigineqarnerit. Ikiorsiissutit taakkua katsorsarneqarnissamut tunngasut amerlanerujussuit pigisariaqarpagut. Taavalu aamma Pituffimmi taakkua nungunniarutsigit aamma taakkununnga pinngitsooratik katsorsaanerit neqeroorutit aamma piusussaapput, ullumikkullu tamaanga suli killinngerujussuarpugut. Kommunissinni eqqarsaataasinnaava immaqa aallartissinnaassi? Tassa soorunami suleqatigiinnikkut eqqartuisaqaagut soorlu politeeqarfik, peqqinnissaqarfik kommunilu aamma soorunami Namminersorlutik Oqartussat akornanni suliniaqatigiinneq qanoq ittoq angusaqarfiunerpaasinnaanersoq. Suliassalerujussuuvugut ajornartorsiutip annertussusaa eqqarsaatigalugu. Anton Frederiksen, aamma illit nappaavutit. Aap, tassami eqqaamasariaqarpoq. Meeqqat meerannguit pisuussuteqanngitsut taama kinguaassiuutigut atornerlunneqartut inuunermi sinnera ajoquserneqartarput. Kingunipilutsitsisarput assorujorujussuaq, naalliunnartorujussuarmik ilai imminornissami allaat eqqarsaateqalertarput, allaat ilai nuanniittorujorujussuarmik inuunermi sinnera atugassaqartinneqartarput. Taamaattumik sapinngisamik tamakkua pinaveersaartinneqarnissaat qaammarsaajuarnikkut, eqqartuiuarnikkut aammalu pingaartumik inuit taamaaliortartut katsorsarnerisigut aamma tamanna millisikkiartorneqarsinnaasoq tamarmik paasereernikuuaat. Mari? Imaat. Una aamma NAKUUSAminngaanniit oqariartuutigineqartoq aamma ersarippoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisartut pineqaatissinneqartarnera, taanna annikippallaarujussuarnera, taanna isumaqatiginartorujussuuvoq. Qanoruna, pitsanngorsaaffigineqarpat aamma taamaalilluni aamma immaqa inuiaqatigiinnut, tassami qanoruna, pinaveersaartinneqarnerusinnaavoq aammalu nukittuneralita meeqqat mikineraninngaanniit nassuiaatariaqartassavagut imaluunniit aamma pisinnaatitaaffigivarput uagut meeqqat ukua atornerlunneqartussaanngitsut. Aamma nipituuliornerusariaqarpugut ikioqatigiilluta tassami minnerpaaffilissagutsigit. Charlotte? Ja, tassani aamma uani soorlu Tasiilami eqqarsaatigalugu, politiit suleqatiginerisigut tassani aamma politiit suliaqarnikuupput erseqqarissorujussuarmik kikkunukua eqqorneqartartut, kikkut taamaaliortarpat. Tassani aamma isumaqarpunga kommunimi sulinitsinni aamma sakkussatut alloriaqqiffissatut tikkuussisuusoq. Taamaattumik isumaqarpunga politiit, kommunit aammalu soorunami Namminersorlutik Oqartussat taakkua akunnerminni suleqatigiinnermi taanna ajornartorsiut suliniarfiginissaanut eqaannerusumik soorlu massakkut aallartugut. Kisianni aamma uani oqaatigerusuppara, pineqaatissiisarneq ilumoorpoq, ajornanngippallaarujussuarpoq taamaasiussalluni. Taavalu aamma anigueqqinneq taamatut annikippallaartoq, sivikippallaartoq. Taavalu aamma uppernarsaatissaqartannginnerup ilutigisaanik taamatut inissiisoqartartoq. Isumaqarpunga pinerluuteqarnermik inatsiseqartariaqartugut, tassa straffelov sakkortunerusoq. Taavalu aamma uani soorunami soorlu Tasiilami eqqarsaatigalugu, meeqqanut taamatut atornerlugaasimasunut aneertinneqaraangamik atornerluisui, ila aqqusinermi sumiluunniit angerlarsimaffimmilluunniit naapeqqittaramikkit. Taamaakkami aamma uani ilanngullugu eqqartornikuuarput pinngitsaaliisartoq illoqarfimmut allamut, taava parnaarunneqarsinnaasariaqartoq. Pissutigalugu meeraq siulliullugu taanna illersortussaagatsigu. Minutsit ingerlapallapput kisianni Aani, naggammik illit oqaaseqassuutit. Naalakkersuinikkut nunatta oqartussaaffiginngisaat soorlu politeeqarfik eqqartuussiveqarnerlu eqqarsaatigalugu aamma. Taakkua aamma assorujussuaq suliassaqarpoq tassani. Soorlu uagut kommunitsinni misigisartakkagut illoqarfinni politeeqarfiunngitsuni, nunaqarfinni politeeqarfiunngitsuni unnerluussinerit ingerlanneqaraangata, misissuereernitsigut unnerluussinerit ingerlanneqaraangata ilaanni sivisoorujussuarmik utaqqisinneqartarput suliassaq politiininngaanniit aallartinnissaanut. Taassumalu nalaani tassa Sialoortap oqaasigereerpaa ila nunaqarfeqatigiikkunni illoqarfeqatigiittarput nalunngereerlugulu unnerluunneqarlutik ila taanna aamma suliassaqarfik imaannaanngitsorujussuaq kinguussaaqavoq aamma piffissaq qanittut tikillugu uanga tupaallaatigerujussuarnikuuara. Sunaaffa politeeqarfiup ila suliassanik taakku allinnguuttarai suliassarpassuit eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma eqqartuussiveqarneq eqqarsaatigalugu aamma tassani ersarinnerusumik pitsaanerusumillu suliassaqarpoq qallunaat naalagaaffianni. Tassa sivisunerujussuarmik oqallissinnaavugut. Sialoorta, illit una ataatsimeersuarneq naammassivoq. Suut tigusisaanerpaatut tassa kommunimi uterivit, allaffinni uterivit. Suut arlaat suliarisinnaavigit tassa aallartillugit maani paasisat eqqarsaatigissagaanni? Ja, tassa imaattoq, ukua NAKUUSAminngaanniit apuunneqartut, soorunami taakkua suliniutigereerikkatsinnut tapertaalluarput. Kisianni maluginiarpara immaqa atuarfeqarfinni tamani, soorlu angajoqqaat qimassimatillugit taakkua qanoq ikiorsiisoqarsinnaavami oqariartuuteqarnerat nalunngilara atuarfiit ilaat soorlu aliasunnermut eqimattaqarput, sorgruppimik taaneqartartoq. Tassuunartaatigut atuutilernikuupput pissutigalugu angajoqqaat qimattartut immaqaluunniit toqukkut qimagussimasoqartillugu meeqqat aliasuuteqartillugit arlaannilluunniit angerlarsimaffimmi. Tassunga ilanngunneqarsinnaasaramik. Taavalu aamma una Telemut soorlu assersuutigalugu Tasiilami imaattoq oqariartuutigivaa aamma soorlu internet pitsaanerusariaqarpoq. Taava uani isumaqatigiissutitsinni aningaasaqarnermut ilanngunnikuuarput soorlu Telemut pitsanngorsaaqataarusulluta attaveqaatinut tappikannut taama satelliteqarnernissamut. Kisianni aamma uani ullumikkut uani naammassinerani anguniakkatsinni ila ilusilersuivugut massakkut, ilaqutariinnut meeqqanullu politikkimik aamma ilusilersuivugut. Tassani takuteqqiinnarpaa qanoq pingaaruteqartiginersoq, meeqqat, suliffeqarfiit, inuiaqatigiinni akisussaaqataasut angajoqqaallu minnerunngitsumik uani tamarmik peqataatinneqarnissaat. Taavalu uagut suleriusitsinni taakku tunngaviusariaqartut. Anton Frederiksen, illit kommuninnut uterivit, uani ataatsimeersuarnermi paasimasatit suut ingerlateqqissavigit suliassanngortillugillu? Una piffissaq massakkut atugarput taama sivikitsigisoq tamaasa anngussinnaanngilakka massakkut. Kisianni nassiuttussaavaat eqqartorneqartut aammalu inassutigineqartut assigiinngitsut tamakkua tamaasa misissorluariarlugit kommunalbestyrelsimut anngunnissaat pisariaqarpoq, tassanilu aamma misissoqqissaarlugit suliareqqissaarnissaat pisariaqarpoq. Kisianni una aamma ilanngullugu eqqaaniariga meeqqat soorlu Avannaata Kommunia eqqarsaatigalugu maannakkut suliniutigut Avannaata Kommuniani meeqqat atuarfinni socialrådgiverinik tassa siunnersortinik saaffissaqarnerulernissaat kommunerput tamaat eqqarsaatigalugu taanna kommunalbestyrelsi tamarmiusup ippassaani missingersuusiornermini akuerivaa atorfigititseqqinnissaq, taamaalilluni meeqqat tatigisaminnik aamma saaffissaqarnissaat angusinnaaqqullugu, taamaaliornikkullu aamma suliassat tamakkua ikiliartortinneqarnissaat tassuunaarlugu naatsorsuutigisinnaagatsigu, tassa suliassat tamakkiinerusumik suliarineqarnerulernissaat Avannaata Kommuniani assorujussuaq pingaartipparput. Aap, illit Kommune Kujallermiit, Mari. Tassa apuunneqartut assigiinngitsorpassuit amerlapput. Kisianni taakkua meeqqat inuusuttuaqqallu eqqartorneqarnerani isumaqarpunga Kommune Kujallermi taanna ilinniarsimasunut pikkorissinik taavalu aamma amerlanerpaanik atorfinitsitsiniartarneq taanna suliassarput aamma annerpaaq ilagigaa. Taamaammat kajunngilersitsisinnaanissaq kommunimi atorfininnissamut, pitsaanerusumilli suliat aallartittalernissaannut, qanoruna. Ila ilaatigut ikippallaaraangata, suliassat kigaatimik ingerlasinnaasarput atorfilittallu artikkerneqarsinnaasarlutik. Taamaammat sapinngisamik isumaginninnerup iluani atorfilittat amerlanerpaat pissarsiareerusoqaat ilinniarsimasut. Soorunami aamma ilinniartitseqqittarneq taanna uagut aamma kommunitsinni akisussaaffeqataaffigivarput. Ane Hansen. Tassa imminut ataqatigiinngittoqarpoq uani ima meeqqat inunngoqqaartarnerat eqqarsaatigalugu. Nunatsinni ukiuni kingullerni pisinnaatitaaffik najugaq qimannagu ernisinnaanermut nunguliivippoq. Arnat naartugut, ingammik siullermeertut naartusut qaammat ataaseq sioqqullugu ilaquttat qimallugit kisinnguamik ilaannikkut ilaquttatik akissaqarsimanngippata erniartortinneqartarput. Taavalu najorteqarsinnaanatik, tassa pisortanit taanna aalajangerneq peqqutaalluni. Taanna suliniuk Manumut pitsaalluinnartumut kusanartorujussuarmullu. Manumaa sunaava? Manu tassa meeqqat angajoqqaallu ilaqutariit. Okay, ja. Imminnut atalluarnissaannut tunngasumik suliaq kusanartorujussuaq. Tassunga akerliuvoq. Taannalu eqqarsaatigeqqinneqartariaqarpoq. Aamma meeqqat 10 sinnerlugu ukiullit eqqarsaatigalugit. Massakkut misissuinerit assigiinngitsut takutereerpaat, meeqqat atualeqqaaraangamik, tassa qulit tungaanut ukioqalernissami tungaanut ajunngitsunik angusaqarsinnaasartut. Kisianni 10 sinneraangamikkit ammuinnaq aallartartut angusartagaat. Tassani annertoorujussuarmik suliassaqarpugut, eqqarsaatigineqartariaqartumik aamma. Tassa qujanaq maani oqallissinnaagatta minutsit ingerlapallakkamik. Maannalu ilanngutassiaq tassa politiinut tassa kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Politeeqarfiliinnaq. Hej. Kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut politiinut unnerluussigaagamik periusaat pillugu Nuummi politikommissæriugallartoq Lina Davidsen ima nassuiaavoq. Tassa saaffiginnissut tigugaangatsigu nalilersortarparput suliassaq aallartissaneripput. Aalajangeruttalu aallartissasoq taava tassani apersuinerit aallartittarpagut. Tassani saaffiginnittoq ilisimannittoqarpallu apersortarpagut taavalu misissuinerit aallartillugit. Pineqartullu ukiukittuugaangata periuseq allaanerusoq politiinit atorneqartarpoq. Pinerliffigineqarsimasoq 14-iniit ammut ukioqarpat taava piareersarneqartarpoq videokkut apersuinissaq. Taava apersuinnginnermi angerlarsimaffiani meeraq pulaaqqaarneqartarpoq. Taava ingerlanerani kommuni suleqatigisarparput. Tassani eqqartuussivik aqqutigalugu pappiaqqat qulakkeeqqaartarpagut, meeqqamut illersuisussaq, pasineqartullu illersuisussaat qulakkeeqqaartarlutigit. Taava tassani videokkut apersuineq aallartittarparput. 14-illu ataallugit ukiullit politiimik immikkut meeqqanut oqaloqateqarnermik ilinniarsimasup video atorlugu apersuisarpoq. Taannalu immiussaq uppernarsaatitut eqqartuussivimmut atorneqartarluni. Suliat taakku pinasuartumik ingerlanneqartartut aamma oqaatigaa. Suliaq aallartippat, taava aalajangertoqarpat meeraq apersorneqassasoq, taava sapaatip akunnera iluani sapinngisamik meeraq apersorneqartussaavoq. Assigiinngitsunik peqquteqartumik uku sapaatip akunnera, qanoruna, iluani apersorneqanngitsoorsinnaasarput. Pappiaqqat ingerlaneri taavalu nunaqarfimmiippat tikisinnissaa illoqarfimmi imaluunniit uagut ornigunnissaa billetsit sorpassuusinnaasarput kinguaattoornerit sila peqqutaalluni. Atornerlugaasimasumut meeqqamut apersuereernerup kingorna pinerluuteqarsimasut inuttarsereerlugit apersorneqareeraangata suliaq eqqartuussivimmut tunniunneqartarpoq. Tassanilu utaqqineq aamma aallartinneqartarluni. Politiini immiussissutit atorlugit apersuisartunngorniarneq Danmarkimi ingerlattarpaat. Taamatut ilinniagallit amerlinerisigut suliat sukkanerusumik suliarineqartalissanerlutik. Taanna siunertaavoq. Amerlanerutilluta suliat pilertornerusumik ilaa ingerlassinnaasussaavugut. Politiini takusaqareeratta maannakkut MIO-minngaanniit meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge nikorfaqatigaara. Aviaja, tassa sumiiffiit nunatsinni assigiinngitsut 40 tikinnikuuatit. Kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngasut qanormita takusaqarfiginikuuigit? Tassa imatut oqarsinnaavunga, nuna tamakkerlugu, tassami imaluunniit tikittakkatsinni tamani ajoraluartumik ilisimasaqarfigivarput. Imaanngilaq nunatsinni sumiiffiit ataasiakkaaginnarnik kisimi pisartoq. Kisianni ajoraluartumik tassa annertuumik tamani pisarpoq. Kisianni assigiinngissutaa annertooq uaniittorujussuuvoq sumiiffiit ilaanni paqumaginninneq qanoq inersimasullu imminut illersornerat sakkortoorujorujussuusinnaasarami. Taavalu ilaqutariaa aamma imminut illersornerminni meeraq immaqa illersunngitsoortarlugu. Taavalu aamma ajoraluartumik soorunami periarfissat assigiinngillat, soorlu assersuutigalugu ippassaq oqalugiarninni aamma eqqaavara illoqarfiit ilaanni. Soorlu meeraq assersuutigalugu kannguttaatsuliorfigineqarsimasoq, ila taamaaliorsimasoq unnerluutigineqassapput aamma meeraq misissortittussaagami aamma napparsimavimmi. Ajoraluartumik aamma napparsimaveqarpoq taamatut misissuisinnaanngitsunik. Taamaammat misissortinnissamut taavalu ikiorserneqarnissamut taamatut pineqarsimagaanni assigiinngitsorujorujussuupput nunatsinni. Taavalu aamma qanoq inuit ammatigineri assigiinngeqalutik. Taavalu ajoraluartumik ilisimasatta tassa kisitsisit saniatigut ilisimavarput aamma meeraqartoq ajoraluartumik suli saqqummernikkuunngitsunik. Nuno, siullermik Aviaja Egede Lynge, tassa oqaatigaat nunatsinni sumiiffik assigiinngitsut taakkua eqqartorpagut. Ippassaq ataatsimeersuarnermi aamma eqqaava, Tasiilami-suulli sumiiffiit assigiinngitsut marluk sinerissami aamma atuuttut. Taanna qanoq itisililaarsinnaaviuk paasisaqarnerussagutta? So, tassa una taamatut oqarninni assersuutigerusullugu ila DR1-ip qaqitsisimanera kingorna Tasiilaq isiginiarneqartorujussuugami kannguttaatsuliorfigineqarsimasoq amerlammata. Taavalu aamma kisianni qujanartumik tassani paqumaginninneq annikillinikuunermik aamma politiinut nalunaarutiginnittarneq annertuvoq. Taamaammat kisitsisit annertuumik tassani pigineqarput. Kisianni taava iliuuseqarniarnerni allaannginnami taava iliuusissat Tasiilamuinnaq maani ingerlalersoq tassa qutsappakka. Kisianni ilisimasaqarama aamma nunatsinni sumiiffeqartoq taama aamma erloqinartigisumik inissisimasuni kisiannili suli nalunaarutiginninneq ajortunik. Taamaammat eqqaamaqqugiga annertasamik, tassami sakkortuumik taanna politikerinut assut apuukkusuukkakku, una isigisagut saniatigut aamma nunatsinni sumiiffeqarpoq aamma pisariaqartitsisorujorujussuarnik. Taamaammat sakkortuulioqqaarluni kisimi qaqitseqqaarnikkut iliuuseqartarneq soorunami iliuuseqartoqarpoq nalunngilarput, kisianni aamma nassuerutigisariaqarparput, Tasiilami DR Dokumentar kingorna aatsaat soorlu Qallunaat Nunaanni ikiorniarneqarluni saaffiginnittoqarpoq. Taannaana eqqarsaatigiga, kisianni una isumaqarpunga pingaarluinnaqqissaartoq nunap sinnera aamma assinganik ikiorserneqartariaqartoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii uani ilaatigut sammineqarput ullumilu ullormi naggammik sammisaqaqatigiinnermi eqimatakkuutaarlusi imaat oqallitsinneqarpusi maani Katuami. Tassani pingaarnertut suummita alloriarfissaasinnaasut maannamut aalajangiusimaneqarpat imaluunniit ersersinneqarpat? Tassa amerlapput, saqqummiunneqartut amerlapput, aamma isumaqarpunga una aaqqissuussaalluaqqissaartoq ataatsimeersuarneq. Tassa eqimattakkaarnerni ersarittoorujussuuvoq susassaqartut assigiinngitsut meeqqanut arlaatigut suliallit, politikeriugunik immaqaluunniit nammineq kajumissusertik aallaavigalugu sulisuugunik naapiffissanik ulikkaartut, suleqatigiiffissanik ulikkaartut. Isumaqarpunga taanna alloriarneq tullinnguuttariaqartoq. Tassanilu innersuussutigeqqikkusuppara tassa taanna MIO-mi innersuussutigereernikuusarput ukiut kingullerni nuna tamakkerlugu. Meeqqat pisinnaatitaaffiinik atuutsilertitsinissamut pilersaarummik ataqatigiissaakkamik pilersitsisoqartariaqarnera. Tassani erserami susassaqartut assigiinngitsut tassa taamaalillutik ersarinnerusinnaagami kikkut taava sumi suliniassappat, kikkut suleqatigiissinnaappat. Taavalu oqaatigisinnaavara aamma tassa arsaq aalajangersimavunga arsaq akisussaaffillu tiguniarlugu UNICEF-imi qujarujussuarpunga taamatut ataatsimeersuartitsimmata. Taavalu maannakkut arsaq tigorusuppara ataatsimeersuarnerlu tullia uanga MIO-minngaanniit ingerlanniarlugu aalajangerpunga. Tassa ataqatigiissaarnissaq tullinnguuttoq anguniarlugu taamaaliormaarpugut. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq piffissaqarfigileratsigu, iluatsilluarisiullu. Qujan ilissilu. Taamaalilluta Aviaja qutsavigeriarlugu maannakkut aamma Nuunu pulaartoqartoq takulaariartigu. Aap, aap, Andreamut qujavugut. Maannakkullu allamik pulaartoqarpunga, tassa Imakkimiit Bodil Kleist Schierbæk. Ullumi saqqummiivutit Imakki sinnerlugu. Suut pingaarnertut saqqummiuppigit? Ullumikkut saqqummiininni uku tunaartarineruakka 2019-imi novembarimi sinniisoqarfik ataatsimeersuarmat tunaartassagut, Imakkimi anguniagassat annerusumik taakku saqqummiuppakka. Tassa ulluni marlunni una ingerlanneqartumi meeqqat pisinnaatitaaffii pineqarput. Ilinniartitsisut qanoq malitsigivaat meeqqat pisinnaatitaaffii? Tassa ilinniartitsisut soorunalimi meeqqat pisinnaatitaaffii malittussaavagut. Aamma una plakatinnguaq meeqqat pisinnaatitaaffiinik tunngasoq, atuarfinni nivingallunilu nivinngaassornikuuvoq. Taavalu inuttut inerikkiartornermi sammisassatut innersuunneqarnikuuvoq. Taamaattumik taanna ilisimaarillualerparput, taavalu atuartitsinitsinni aamma qaqillattaalerlutigu. Atuartut aamma taanna eqqumaffigisorujussuuaat una plakatinnguaq aamma atuaruminarlunilu paasiuminarlunilu qalipaatigissaarmat meeqqat pisinnaatitaaffiinut, paasinartumik meeqqanut aamma. Tassa pisinnaatitaaffii 54-iipput. Tamaasa malinneqarpat? Malunnarpoq tamarsuisa imatut malinneqarsinnaanngitsut, nalunngilarput nunatsinni meeqqat ilarpassui atukkamikkut ajornartorsiortut. Taamaattumik meerartagut atuarfinni arlaatigut ajornartorsioraangata uagut pisussaavugut aamma taamaaliortussaavugut arlaatigut saaffiginnissuteqassalluta inunnik isumaginnittutsinnut atorfeqartitsigatta uagut atuarfimmi inummik inunik isumaginnittunik aamma angajoqqaat uagutsinnut saaffiginnikkaangata, namminneq imaluunniit meeqqaminnut tunngasumik ajornartorsiuteqaraangata taava taamaasilluta ikiorsiinissarput, ikiorsiigasuarnissarput aallartittarparput. Taakku malinneqassappata sakkussat suut amigaatigivisigit? Tassa uku meeqqat pisinnaatitaaffiisa, immaqa uagut ilinniartitsisut kursusersinnaavugut imaluunniit ilinniartitsisunngorniat, ilinniartitsisunngorniarnermi aamma uku meeqqat pisinnaatitaaffii sammineqartartuulerpata iluassagaluarpoq. Tassami uagut ilinniartitsisut eqqummaariffigisussaavagut meeqqat pisinnaatitaaffii. Taamaattumik una plakatinnguaq nutaajuvoq, atoruminarpasillunilu naatsorsuutigaara siunissaq ungasinngitsoq isigalugu, ungasinnerusorlu isigalugu meeqqat peqatigalugit ataasiakkaaqqissaarlugit eqqartorlugillu oqallisigisarumaarigut aammalu taamaaliortalereerluta aallarnisareerluta. Tassa aajuku 54-iipput. Illit nammineq 54 tamaasa nalunngilatit suunersut? Atuarnikuuakka aamma sammillatsiarnikuuakka, amerlapput kisianni tamarmik eqqarsarnartoqarlutillu ilisarnarput ulluinnarni meeqqat atugassaanut tunngassuteqartut ersarissut 54 taakku amerlanerit ilisimasaqarfigaakka. Aap. Puutaluk Kleist Schjerpik uterfigeqqissavarsi. Nakuusakkormiut Kangerlussuarmi aamma novembarip aallartisimanerani ataatsimeersuarput. Tassani meeqqat tassa inuusuttuaqqat 29 peqataapput. Team Avannaaniit tassa tigussaasumik aamma siunnersuuteqarput, siunnersuutaallu atagu tusalaariartigu. Uagut Team Avannaaniit aalajangiupparput suliariniarlugu angajoqqaavittarnerit nunatsinni. Taava angajoqqaat avikkaangamik meeqqamut sunniuteqartartorujuuvoq assut, ingerlaannarlu suliarineqartarnissaa tassa suliassaq kissaatigaarput Team Avannaaniit. Angajoqqaavissimappata pingaaruteqarpoq atuarfimminngaanniit klasselærer imaluunniit atuarfimmi rådgivereq siunnersorti peqataanissaa meeraq ajunngitsumik angusaqarnissaa pillugu. Kissaatiginartorujuuvoq assut tamanna. Atuarfimminngaanniit imaluunniit MIO. Apeqqutaalluni illoqarfigisamini kommuni, politiillu, kredsretilu atuarfillu ikioqatigiinnissaat pingaaruteqartorujuuvoq assut. Taamaammat uagut sukataarutigissavarput illoqarfitsinnut pigutta tamanna. Nakuusakkunniit tassa takusaqareeratta maanna tassa qanimut sullissisut ilinniartitsisoq ataaseq apersornikuuara. Ilinniartitsisumut una tunngassuteqartoq ilanngutassiaq takulaariartigu. Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu meeqqat atuarfiini atuartut katillugit 7500 missaanniittutut ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmit nalunaarsorneqarsimapput. Angajoqqaat atuartuutillit qasserpiaat avinnikuunersut aappariinnerminiluunniit qimannikuunersut kisitsisaatigineqanngillat. Ilinniartitsisulli meeqqanut qanimut sullissisuugamik angajoqqaat avikkaangata qimakkaangataluunniit malugisarpaat. Isumaqarpunga ullutsinni avittartut amerligaluttuinnartut. Tamannalu aamma atuartut atuarnerannut sunniuteqartarpoq. Ulluinnarsiutigisarpagut naapittarlugit atuartut angajoqqaavi avissimasut. Meeqqamut qanoq sunniuteqartarpa? Inuit tamatta assigiinngitsunik qisuariaateqaratta. Taava assigiinneq ajorput meeqqamut meeqqamut. Angajulliunerusuni allatut meeqqat ersersitsisarput. Taava nukarliunerusuni pissusilersornikkut qisuariaateqartarput. Soorlu qanoq? Soorlu aliasunnerit, kamaqqajaanerit, angajoqqaat perorsaanerit assigiinngissimagaangata taava ilumoortussarsiornerit imaluunniit killissarsiornerit ersittarpoq. Ilinniartitsisut meeqqat ulluni tallimani akunnerpassuarni ilagisaramikku meeqqat angajoqqaavi qimakkaangata avikkaangataluunniit qanoq iliuuseqarnissaminnut maleruagassaqarput. Uagut atuarfeqarfiup inatsisaa malillugu, paragraf 2. Taanna angerlarsimaffik qanimut suleqatigalugu, tamakkua atuartut piginnaasamikkut misigissutsitsikkut oqaasinngortitsisinnaanera malillugu inerisaaqataasarpugut. Inuit tamatta assigiinnginnatta assigiinngitsutigullu qisuariartaratta meeqqat qanorpiaq qisuariartarnersut aamma assigiinneq ajorput. Malunnartarpoq ilikkarsarnerminnut killeqartilertarai ilikkarniarnertik angerlarsimaffimmi pisimasut inituallaaraangata. Taava tamanna pinngitsoortitassami annikillisarniarlugu socialrådgivererput qanimut suleqatigalugu innersuussisarpunga angajoqqaat oqaloqatigeriarlutigit. Ilinniartitsisorlu siunnersuutissaqarpoq. Isumaqarpunga taanna akisussaaffik tamarmik inersimasut akisussaaffigigaat qanoq iliuuseqarfigissallugu. Angajoqqaat aamma periarfissaqarput, nalornilerunik, saaffissaaleqigunik, soorlu misimut saaffiginninnerit, imaluunniit ilinniartitsisuni suleqatigiumanninnerit. Taava pitsaanerpaamik aqqutissiuussisutut ingerlatissagaluarparput. Misigisarpisi una aamma soorlu angajoqqaat oqanngitsut qimassimallutik avissimallutik? Suu, ilaatigut taanna ila naapitassaasarpoq. Assigiinneq ajorpoq, apeqqutaasarpoq angajoqqaat qanoq qanitsiginerlugit suleqatigineri. Ilinniartitsisunngorniarnermi angajoqqaat avittarneri qimattarnerilu sammineqarnerusinnaasariaqaraluartoq Nivi Frederiksenip oqaatigaa. Isumaqarpunga meeqqat atuarfiat ilinniarfissuarlu, ilinniarfissuarninnut sanilliullugu ilumoortumut pinermi soorunami tupannaqqaartarpoq. Taamaammat eqqarsarpunga arlaatigut sammineqarsimanerusinnaagaluartoq. Bodil, tassa ilanngutassiaq takuarput una meeqqat ilinniartitsisoq oqartoq angajoqqaat avikkaangata qimakkaangatalu atuartumut malinnaataasorujussuusartoq. Illit nammineq ukiorpassuarni ilinniartitsisuuvutit aamma taanna nalunngilluarpat. Angajoqqaat qimakkaangata avikkaangatalu illit nammineq misiginikuusannik susarpat? Soorunalimi angajoqqaat qimanneri meeqqamut paatsiveerunnermik kinguneqartitsisinnaapput. Meeqqat ilai kamanngorlugu pigilersarpaat ilaalu matusarlutik. Kisianni tamakkua qujanartumik eqqumaffigisarpagut. Taamatullu pisoqartillugu qujanartumik angajoqqaat saaffiginnikkajuttarput, imatut imatullu atugaqarpugut, imatut imatullu pisoqarnikuuvoq. Taamaalilluta uagut ukiuni kingullerni ikiorteqarluarpugut atuarfimmi meeqqanik isumaginnittumik ilinniarsimasumik, tassunga innersuuttuartarpagut meerartagut taamatut angajoqqaamik avissimaneri peqqutigalugit aliasuuteqarlutillu nuannaanngissuteqartartut. Malunnarpoq iluaqutigisaraat aamma inunnik isumaginnittut pikkorillutik meeqqanik oqaloqatiginnittaramik. Taavalu nipangiussisimassuutitaasussaagami meeraq oqaloqatigigaangamikku toqqissilluni meeraq oqaloqateqarsinnaasarpoq. Taavalu angajoqqaat soorunalimi oqaloqatigeqqaartarpagut akuersiseqqaarlugillu meeraq inunnik isumaginnittumik oqaloqateqassappat. Iluaqutaavoq kisianni aap ilumoorputit meeqqat angajoqqaaminnik taamatut avittunik nalaataqaraangamik inuttut inuunerat soorunalimi annertuumik sajuppillattarpoq. Tassa aamma ilinniartitsisumit oqaatigineqarpoq, neriuutigineqarluni ilinniarfissuarmi aamma tassa ukkatarineqarnerinissaa uku angajoqqaat avikkaangata qimakkaangatalu sakkussaaminnik, sakkussaanik tunineqarnerinissaat uani oqaatigineqarluni. Ilinniarfissuarmi immaqa aamma taanna ilinniartitsissutigineqarnerusinnaavoq. Tassa qujanassagaluaqaaq taamatut pisoqartassappat, nalunngilara psykologertarput, meeqqat nutunngasunik pædagogisk psykologertarput pinngitsooratik aamma tamakku iserfigisassavaat, aamma ulluinnarni ilaa ilinniarfissuarminngaanniit naammassereerlutik ilinniartitsisunngornerminni nalaatassa tamakku piareersimaffiginerussammatigit, piareersimaffigissammatigillu. Tamakkua meeqqat ulluinnarni uagut nunatsinni atugaat oqimaattut pillugit sammisaqartarnissaat, taavalu aamma sammisaqartarnerat taanna innersuunnartorujussuuvoq. Bodil Kleist Schjerbeck MARK-iminngaanniit qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Tassa Andrea aamma illit nikorfaqateqarputit. Andrea, kinamita nikorfaqatigiuk? ICC Kalaallit Nunaanninngaanniit maannakkut nikorfaqateqarpunga, tassa Katsi Egede Motzfeldt, ICC sinnerlugu oqaaseqaqqammerputit ullup ingerlanerani. Tassa uani oqaaseqarninni ilaatigut nunatsinni Pinngortitaq, kulturi inooriaaserlu atuartitsinermi ilinniartitsinermilu atorneqanngippallaartoq ilaatigut oqariartuutigivat, taanna tassungamita qanoq iliuuseqartoqarsinnaava? Tassa uani ila ulluinnarni atuarfiup ingerlanneqarnerani atuartitsineq, atuakkersorneq annertoorujussuarmik aallunneqarpoq. Taassumalu taamatullu suleriuseqarnerup ilagivaa aamma atuartut assigiinngitsunik piginnaasaqartuusut, assigiinngissutaat ersarissumik aallaaviginngitsoorsinnaasarigut. Taamaammat ilikkartaaserput uagut aamma inuttut aallaaveqartorujussuuvoq, soorlu oqaatigineqartarpugut uagut oqaaseqanngitsumik timerput annertuumik atorlugu oqaloriaaseqartartugut. Taavalu aamma uani pineqartarput meeqqat oqalukkusunngillat, meeqqat nipaappallaaqaat. Taamaanngilaq, meeqqat oqalukkusupput, meeqqat ukua uagut qanoq naapissagigut, periarfississagigut taamatut toqqissisimallutillu isummaminnik oqarsinnaanissaa aqqutissiuutissagipput. Taanna tassa taannarpiaavoq kulturimik aamma paasinninneq, aamma pinngortitamik aallaaveqarnerusumik atuartitsinerup aaqqissuerneqarsinnaanera. Ilikkarneq atuarfiup iluani kisimi pinngitsoq aamma atuarfiup avataani annertuumik ilikkarneq inuttut, tassami atuarunnaareeruni namminersulerini imminut pilersulerini inuunissaannik sakkussalersugassarivarput atuakkersorneq kisiat pinnagu. Naggueqatigiit akornanni aamma assersuuteqarputit soorlu Alaskarmiut ilisimatusarnikkut matematikkimut tunngasumik paasisaqarsimasut. Qanormita taanna nassuialaariarlugu naatsunnguamik nunatsinni atugaqarfigisinnaavarput? Tassa uani eriagisassat utoqqaat ilisimasaat atuarfimmi atuartitsinermi aamma kinguaariinnut ilisimaneqarnissaat qulakkeerusullugu Alaskami University Fairbanksimi suliniut malinnaaffiginikuuara ukiuni arlalinni inerisaavimmi sulinermi nalaani. Tassani ersarissumik ilaatigut assersuutitut taavara qamani sumiissersiorsinnaaneq, ila uagut immamik avatangiiseqarpugut aammalu angalaneq nalinginnaasumik inuunerivarput. Meerarpassuaqarpoq ataataminnik ittukkuminnik akkakkuminnik arlaannik ilaquttaminnik angalanissamut sakkussalersorneqarlutik ikorfartorneqartut. Kisianni taava aamma meerarpassuaqarpugut annerusumik atuarfiit avataani sumik sammisassaqarnissamut periarfissaqanngitsut. Taakkuusariaqarpoq aamma uagut inuttut imminut illersorsinnaanissaannik angalanerminni sumiissersiorsinnaanissaannik assigiinngitsutigut sakkussalersorsinnaasariaqarigut. Taamaammat atuartitsineq allatut aamma avatangiisitsinnik pinngortitatsinnik ilisimasassanik kulturikkullu nukittorsaatissatsinnik imaqarnissaa pingaartorujussuuvoq. Inooriaatsimut kulturimut ilaatigut tunngasunik oqariartuuteqarasi utoqqaat minnerunngitsumik aamma qaqilerpasi. Taakkua nunatsinni soorlu atuarfeqarfinni aammalu ilisimatusarfinni atorneqarnerunissaat tikkuartorparsi. Qanormita taakkua alloriarfigineqarsinnaappa? Tassa uanga isumaqarpunga assersuutigalugu atuartut atuarfimmik atuakkersornermik inerisarnissaminnut ilai pilertornerusarput, ilai kingusinnerusarput. Atuartut ilaasa allatulaaq periuseqartumik ilikkarnissarput pisariaqartittarpaat. Taakkuupput immaqa inuttut nukittorsartariaqakkagut, imminut tatiginerinissaannik ikorfartortariaqakkagut. Taakkulu assigiinngitsunik aamma soorlu utoqqarnik peqateqartinneratigut, immaqa pulaartagaqartinneratigut aataa ningiu isaasalerlugit attaveqartilernerisigut inuttut aamma imminullu tatiginerminnut nukissaanik tunisinnaagigut ila. Uagut atuarfimmi eqqarsarnerput allanngortittariaqarparput avammut periarfissat suuppat meeqqat suunukua pisariaqartikkaat, meeqqat isaanit isiginninneq qanoruna annerusumik atuarfimmi aallaavigisinnaagipput, taakkua tassani pineqarput. Maannakkut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit taamani ataatsimeersuartoqareerpoq aammalu nunarsuarmi naalagaaffiit peqatigiit nunarsuarmi anguniagai. Naatsunnguamik eqikkaassannguit sunamita angusaqarfiua ulluni makkunani marlunni ingerlanneqartut? Uanga assorujussuaq qujamasuutigivara ilinniartitaaneq immikkut aamma eqqartorneqarnissamut taamatut periarfissaammat aammalu pisinnaatitaaffiup taassuma qanoq ersarissuunera eqqartorneqarmat qitiutinneqarmat. Inuttut pisinnaatitaaffiit atuartup aamma tusaaneqarnissaa, atuartup akuerineqarnissaa, peqataatinneqarnissaa, taakkua eqqartorneqarnerat assorujussuaq qujamasuutigivakka. ICC Kalaallit Nunaat sinnerlugu Katja Egede Motzfeldt, qujanaq nikorfaqatigilaarsinnaagatsigu. Qujan illillu. Erniinnarlu tassa Nunumut saassaagut, uani Nakuusaaqqamik oqaloqatiginnittoqassammat. Aap, maannalu tassa pulaartoraara Nakuusameersoq, tassa Nivi Rosing. Nivi Rosing, tamassa. Qujanaq. Ulluni marlunni ingerlanneqartoq qanoq igiviuk? Tassa torragisorujussuuara. Aamma torragisorujussuuara meeqqat pisinnaatitaaffiisa sullinnissaannut kivitseqataarusuttut taama amerlatigisut. Taavalu qujarusuppunga taama pimoorunneqartigimmat 30-liinnerat meeqqat pisinnaatitaaffiat. Misigivit tassa meeqqatut tusarnaarneqarlusi? Ja, tassa malugisorujussuuara amerlanerujussuusut tusarnaartut aallartinninngaanniit, taanna aamma qujassutigerusuppara. Arlaannimi pitsaanerusinnaagaluarpa una ulluni marlunni ataatsimeersuarneq? Ja, una tassa 30-liinnerat meeqqanut tunngagami. Taava maani inersimasorpassuit amerlagamik ilaasut peqataasut. Taava tassani immaqa tulliani meeqqat akuutinnerullugit, taakkua pingaarnerummata taavalu meeqqat allat meeqqat paasinissaannut pikkorinnerugamik. Ilissi tassa Nakuusa Team Sermersuuminngaanniit oqaatigivarsi socialrådgivereqartariaqartoq atuarfiit tamarmik. Misigisimavit tusaaneqartoq? Ja, taavalu aamma isumaqataasut amerlanermut, isummersortut amerlanermut qanoq iliorsinnaanersugut, taava aap misigivunga tusaaneqarluarluta. Kommunimi allat misigivit tusaagaatit? Ja, kommunikkaarluta saqqummiunnikuunnginnatsigit, taava aamma misigivunga allat kommunit aamma suliniuteqarniartut. Nivi Rosing, tassa qujanaq maani apersorsinnaagassi. Illillu. Maannakkut ulluni makkunani, ulluni marlunni aaqqissuisoq UNICEF-iminngaanniit Sara Olsvig nikorfaqatigaara. Ullut marluk ingerlasimalerput aaqqissuussap taama annertutigisup ingerlanerani. Imaat, soormita taamanna aaqqissuineq siullermik pisariaqartinneqarpa aaqqissuussissalluni? Taamanna aperissuukkit. Aap, tassa immaqa imatut oqartoqarsinnaavoq, meeqqat pillugit suliniuterparpassuit ingerlapput, aamma kommunini naalakkersuisuni sumi tamaani meeqqat eqqartuinnavippagut. Puigorneqalaartartoq UNICEF-imiillu pingaartittorujussuusarput tassaavoq meeqqat pisinnaatitaaffimmik toqqaannartumik atassusertarnissaat suliniutit, aammalu ilisimaarissallugit meeqqat pisinnaatitaaffiit suunersut. Taamaammallu una meeqqat pisinnaatitaaffiisa ukiut 30-nngortorsiornerannut atatillugu aaqqissuussaq pingaartissimavarput. Tassanilu pingaartissimallutigu suliniuteqarsinnaasut assigiinngisitaartut peqataatissallugit, tassa suliffeqarfiit, soorunami meeqqanut inuusuttunut suliniutillit, MIO-kkut, kommunit, naalakkersuisut, allarpassuillu aamma peqataajartorsimasut 200 sinnerlugit peqataasut eqqarsaatigalugit. Taamaammat tassa taanna meeqqat pisinnaatitaaffiit uani aamma allassimasut taakkua qitiutillugit, ulluinnarnilu qanoq atugassaanersut ersersinnerujumallugu taamaaliorsimavugut. Taava qanoq angusaqarpat ulluni marlunni taamanna ingerlareernerani? Takusinnaavarput tusaasinnaallugu inuit siullertut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit paasisaqarluarpasittut. Kisianni aamma immaqa marlussuit taassavakka siullertut kommunit akunnerminni suleqatigiikkusussuseqarnerminni takutitsinerat aammalu tusarnaarusunnerminnik meeqqanik suliniaqatigiiffinnut. Taavalu aappaattut suliffeqarfiit uani aamma erseqqivissumik ullumikkut takuagut, paasillugulusoor ittoq Inuttut meeqqanut toqqaannartorujussuarmik iluaqutaasunik suliniuteqarsinnaallutik ulluinnarnilu ullumikkut sunniuteqareerlutik meeqqat atugaannut. Tassami suliffeqarfinni sulisuusut angajoqqaat, aanaakkut, atsakkut, ilaalu ilanngullugit, taakkuupput aamma ulluinnarni meeqqanut toqqissisimasumik inuuneqartitsisussat. Taakkulu tamarmik suliffeqarfinninngaanniit, ima tamangajammik, suliffeqarfinninngaanniit toqqaannartorujussuarmik aamma attuumassuteqarfigineqarput. Naatsunnguamik, taava imanna ataatsimeersuarnerup kingorna qanormita tulleqartinneqassappat sapanginnginnissaa eqqarsaatigalugu? Massakkut imatut ila aaqqissuussigatta ullup naanerani inassuteqaaterpassuit pingasunut avereersimalluta apuunneqarput. Taakku massakkut katersorpagut, taavalu pingaarnerit qulit katersussavagut siammarlugillu peqataasimasunut tamanut, minnerunngitsumik soorunami politikerinut. Kisianni tassa inassuteqaatit taakkua neriuppugut malitseqartinneqarluarumaartut, taavalu aamma sunarpiaq tunngavigineqarnersoq, tassa meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissut nunatsinni atsiorneqarsimasoq, taamaammallu Naalakkersuisunut tamatsinnullu pisussaaffiliisoq qitiutinneqartoq. Una naatsuarannguamik nassuialaarsinnaaviuk, tassa ukioq manna UNICEF-iminngaanniit agguaanneqartoq? Ja, tassa UNICEF NACOSA-lu, UNICEF NACOSA-mi suleqataavugut. Una ammartagaq, immaqa tamatta nalunngilarput, meeraagattali taamaattoqarpoq ukiorparujussuit, ammartagaq nalinginnaasoq. Imatut suliarineqarnikuuvoq meeqqap toqqissisimasumik inuuneqarnissamut pisinnaatitaaffianut tunngatinneqarluni. Taava ammaagaanni ammartakkat tunuani oqaaseq, ilaqutariinni meeqqalluunniit ikinngutimi akornanni allalluunniit inersimasut peqatigalugu eqqartorsinnaavaat oqaloqatigiissutigalugu taanna oqaaseq. Taavalu imatut suliaavoq toqqissisimanermut juullimut piffissaq, tassa qaammat, juullimi qaammat inuunerissaarfigineqartoq toqqissisimaffiusorlu qitiutinneqarluni uani. Neriuppugullu atorluarumaaratta. UNICEF-iminngaanniit Sara Olsvig, qujanaq peqatigisinnaagatsigu. Ja, qujanaq ilissilu. Taamaalilluta ullumikkut ulluni marlunni ingerlanneqartumi uani meeqqat pisinnaatitaaffii nunarsuarmullu anguniakkat pillugit sammisaqarnitsinni qujavugut isiginnaartunut tusarnaartunullu, tamassi ajunnginniarisi.